Өфілі Рәсәй Евразия креатив адналығы форумы өтәсәк. Бұл хақта Республика башлығы Ради Хабиров, креатив иqtisat ойышмаһы тәксігі Рәсәй креатив адналығы форумы директоры Марина Мангушман сұрашудан хабар етті. Қауымғағыз эфирда интервью студиялы Гүлсімә Иштанова. Программабыздың қонағы Өфі фән һәм технологиялар университеті доценты, иqtisat фәндері кандидаты Розалия Шарифуллина. Қауымғағыз. Розалия Радмиловна, шулай итеп, республика башлығы тиҙән Өфөлә шундай ҙур форум үтәсәге тураһында хәбәр итте. Ни өсөн был форум тап Өфөлә үтергә тейеш? Беренсенән, был беҙҙең республиканың ижади өлкәлә ҙур уңыштарға өлгәшеүҙе таныта. Бына Рәсәй кимәлендә беҙҙең республика ижади үҫеш буйынса шундай юғары баһаланған. Шуның өсөн был беренсе сәбәп. Икенсе сәбәп, республика Евразия үҙәгендә урынлашҡан бит инде. Шуның өсөн мына стратегик яҡтан мәҙәниәттәрҙе Европа һәм Азияны берләштереп үҫтереүгә килтерә. Шуның өсөн был икенсе сәбәп булып тора. Һәм тағы бер сәбәп мөғәйен республикала һеҙ әйткәнсә сынап та ижади индустрияларға ҙур иғтибар бирелә. Әйе, әлбиттә, ижади индустрияларға ысынлап та ҙур иғтибар бирелә һәм киң үҫешә беҙҙең ижади индустриялар. Беҙҙең ижади ойошмалар ысын ғына әйткәндә шундай актив итеп башланылар үҙҙәренең эшмәкәрлеген. Мәҫәлән, шул уҡ дизайн индустрияһы, мода индустрияһы, кино, анимация индустрияһы. Шулай уҡ киң мәғлүмәт саралары уларҙа ошо ижади индустрияларға инә бит инде. Халыҡ кәсепселәр индустрияһы. Беҙҙә мына Башҡортостанда программное обеспечение, IT беренсе урында тора, әлбиттә. Реклама, пиар, беҙҙең ВРП-ға өлөш индереү буйынса. Эске тулайым продукт дип әйтәбеҙ, шулай? Әйе, эске тулайым продуктын. Һәм шулай уҡ мәҙәниәт өлкәһе, әҙәби әҫәрҙәр, музыкаль әҫәрҙәр, хореографик постановкалар, театрҙарҙың эшмәкәрлеге, нәшриәттәр эшмәкәрлеге, был шулай уҡ ижади, интеллектуаль продукты үҫтерә бит инде. Демәк, барыһы ла тулайым шундай ҙур әһәмиәткә эйә дип әйтә алабыҙ, ижади процесста. Ҙур әһәмиәткә эйә. Һәм бына беҙҙең республика ысынлап та алдынғы исемлектә тора Рәсәй кимәлендә. Креатив индустриялар ғөмүмән бөтә илдәрҙә лә шундай мөһим роль уйнай. Бына әле һеҙ ысынлап республикала ныҡлы үҫешкән ижади индустрияларҙың тармаҡтарын һанап киттегеҙ. Һеҙҙең ҡарамаҡҡа шулай ҙа әле ҡайһы йүнәлештә тағын эшләйһе бар? Әле барыһы ла тигеҙ үҫешәме? Юҡ, әлбиттә, барыһы ла тигеҙ үҫешмәй. Ысын ғына әйткәндә, мин әйтер инем, бөтә тармаҡтарға ла иғтибар кәрәк, иғтибар мөһим. Әммә ләкин бына шуларҙы атап үтер инем, мәҫәлән, киноиндустрияға иғтибар бүлергә кәрәк, сөнки был беҙҙең милли сәнғәтте лә үҫтерә, милли киноны, һәм шулай уҡ ҙур килемле сумма килтереүе лә мөмкин. Бына ижади индустрияларҙы үҫтереү, ул классик индустрияларҙы, классик өлкәләге иҡтисади эшмәкәрлеккә лә ҙур йоғонто яһай. Нисек? Бына мәҫәлән, ижади индустриялағы бер эш урыны, ул классик иҡтисади эшмәкәрлектә 3 урын килтереү мөмкин. Шундай бына статистика бар инде. Шуның өсөн башҡа илдәрҙә лә ошо тармаҡтарға ҙур иғтибар бүленә. Шулай уҡ беҙҙә видео уйындар, шулай уҡ ижади индустрияға инә бит инде. Беҙҙең Өфөлә көслө командалар, көслө кешеләр бар. Хатта башҡа төбәктәрҙән дә беҙгә килеп ошо тармаҡта
улар Өфөлә, мотлак Өфөлә булгылары килә, чөнки беренче урындар алалар менә дөйем башка менә конкурсларда, мировой конкурсларда дип әйтергә кирәк. Бына күбеһе бит буның турында ишетмәй, белмәй, бына шул узкий сегмент. Кай вакытта баһалап та әйткермәй бу казанышларда. Күп нәмәне күбеһе белмәй әле. Ә безнең ысынлап талантлы кешеләр, талантлы яшьләр бик күп. Ошо талантлы яшьләрне бында калдыру өчен шарттар, мөмкинлектәр булдырырга тиеш. Бына ижади индустриялар кешеләрнең үзләренең талантларын, ниндәйдер ижади якка юнәлтелгән ынтылышты, һәләтте үстерүгә шарттар булдырылһа, димәк, безнең төбәктә шулай үсешәсәк, төбәк үсешә, ул бөтә илдә үсешәсәк бит инде. Бына шундай максаттар тора. Әле әйткәндәй, бына һез тулай эске продукты искә төшердегез, ысынлап та Башкортстандың гына түгел, гомумән бына Россия кимәлендә алганда, ошо креатив индустриялар, ижади индустрияларның икътисадка индергән өлеше ул нинди хандарма билгеләнә һәм нинди планка куела, без нимәгә өлгәшергә тиешбез? Әлбәттә, бына мин хәзер ханды әйтеп үтһәм, калай әйт генә дип әйтәсәк, 2%. Әмма ләкин был 2%, әгәр дә һумнарга күсерһәк, ул 50 миллиард һум. 50 миллиард һум тәшкил итә. Ниндәй планкага без ынтылырга тиешбез? 6%-ка 2030 елда белмәйм, был бөтә Рәсәй буйлап инде. Әлбәттә, төрле төбәктәрдә төрлечә булуы мөмкин. Кайһы бер төбәктәрдә ул, мәсәлән, Санкт-Петербург яки башка нидә, ул хатта 15%-ка ла җитүе мөмкин. Кайһы бер төбәктәрдә әлбәттә бәләкәйрәк хан булуы мөмкин. Шуның өчен был бит хандарга бәйле түгел, был мәдәни мираска, интеллектуаль нигезгә, был матди булмаган эшмәкәрлек, матди булмаган әйберләрдә дип әйтәм инде. Уларга һәр вакытта хандарма билдерә булмай, шулай. Ул артабанда хаклап калу, төбәктәрдә таныту, инвестицияларны ялеп итү. Ошо ул бит аксага гына бәйләнмәгән. Шуның өчен бына ижади, интеллектуаль мирасты үстерү, хаклап калу ул бернинди дә хандарга бәйләү мөмкин түгел. Аксамын итепләп булмай, хандар менән күрһәтеп булмай бундай кыйммәттәрдә сынлап та, һәм ошондай кыйммәттәргә игътибар арту менән дә ул һөйнесле күренеш дип әйтергә кирәк. Ошондай кыйммәттәргә игътибар дигәндән, безнең Башкортстанда бына һез әйткән халык кәсептәре менән шөгыльләнгән кешеләргә әлеге вакытта дәүләт ярдәме, дәүләт игътибары арта бара. Һәм шул ук вакытта Рәсәйдә күптән түгел премия игълан ителде. Халык художестволык кәсептәре менән шөгыльләнгән кешеләргә ошондай премия бирү мөмкинлеге. Бына бу нимә турында һөйләй? Шул кыйммәттәребезне һаклау турындамы? Әлбәттә. Кыйммәттәрне, беренчедән кыйммәттәрне һаклау турында, икенчедән яндәре яки бына нисек әйтәләр әле? Йөрәктәре, яндәре кешеләрнең, ана шул эшмәкәрлеккә яткан кешеләрнең үзләренең эшләгән эшләрен таныту, был бәләкәй эшкуарлыкты ла үстерә бит инде. Ниндәйдер куаныч, кинәнеш алу үзеңнең эшеңдән, шулай ук был бит ижади эш. Әйтергә кирәк, безнең республика Рәсәйдә хатта ошо премия буенча ла югары уңыштарга өлгәшә һәм тәүгеләрдән булып игълан итте. Һәм төрле субсидиялар, гранттар бирелә был тармакта. Бына креатив премия турында тагы әйткем килә, кәсепчеләр өчен генә түгел, премия турында бына исламәем декабрьдә үтте микән ул. Һәм булдыгызмы үзегез? Юк, булмадым. Нык шәп үтте.
креатив ижади индустриялар буенча премиялар тапшырылуы. Халық та күп булды. Безнең дворец борьбы бинаһында үтте. Шул тиклем хокланып һәм илһамланып күп ижади кешеләр ошо премиянан һуң Тауладуррак эшләргә тотындылар. Ынтылыш тудырды инде. Һәм шуны әйтергә кәрәк, реестр буенча әйтеп китәргә. Әлбәттә, реестрда булдырылды бит креатив индустриялар менән шөгыльләнүче эшкуарларның. Бына шул реестр тураһында әйтергә кәрәк, ул ниндәй этапта. Гаризалар йыела, һаман да йыела. Ошо эшкуарлар теркәлә шул реестрда. Башкортостандың креатив индустрияларын үстерү дирекцияһы ошо эшмәкәрлек менән шөгыльләнә, формалаштыра инде ошо реестрда. Һәм ни өчен ул кәрәк? Чөнки ошо реестрда булган эшкуарлар төрле субсидияларга һәм гранттарга гаризалар бирә ала, дәгъва итә ала. Кем был реестрда теркәлмәгән, уларга шундай мөмкинлек, катнашу мөмкинлеге гранттарда, субсидияларга бирелмәй. Кызганычка каршы. Шуның өчен, әлбәттә, был безнең дәүләт, безнең республика өчен дә кәрәк бына һанарга, билдәләргә, кемдер, кайда, нимә менән шөгыльләнә. Бына шулай. Гомумән әйткәндә, ошо креатив индустрияларны без әйтә алабызмы? Ул безнең йомшак көсөбөз дип, зур көсөбөз дип тә хәтта мөгаен. Тап шулай. Уның ярдәмендә республиканы танытабыз килеп сыга. Республиканы безнең төбәкте сит илдәргә хатта таныту. Башка төбәктәрдә әйтеп тә тормыйм. Башка төбәктәргә беренченнән таныту, безнең идентиканы, безнең милли брендтарны, шуннан һуң туристик агымды үстерү безнең якка, безнең һәм инвестицияларда җәлеп итү. Әлбәттә, сит илдәр өчен дә. Бу сит илдәрнең инвестициясын җәлеп итү безнең өчен дә мөһим. Димәк, икътисадтың да аксалар менән ханалмаган, хандар менән исәпләнмәгән ошондай зур бер тармагы бар. Әлеге вакытта уга җитди игътибар бүленә дип әйтә алабыз. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, ÖFE Фән һәм технологиялар университеты доценты, икътисад фәннәре кандидаты Розалия Шәрәфуллина һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.